Bah, azul fell-awen, azul fell-awen. Le produit donne toujours 1 milliard. Donc, qqaren-ak une belle rencontre est mieux que sans rendez-vous. Eh ben, ay tenɣeḍ ɣef ugad-agi, xas nɣi ur ttagad ara. Ben, une très belle rencontre. Une belle équipe, une belle équipe. Bon, qqareɣ ara ismawen-nsen, c'est à eux de se présenter après. Donc, dagi aql-i akked Ṭaleb Ṭaher, ccix-nneɣ, nuɣal si Larebɛa Tiraten avec une belle rencontre. Donc, ukud nemlal, ad nemlal, ad zwireɣ deg win ḥemmleɣ akin. L'avant-centre, le meilleur que j'aime, Ǧeḥniṭ. Le grand. Abdelḥaq, Ɛziz Lɣali. الله يسلمك. Plaisir partagé. Une très belle coïncidence. C'est par hasard, hein. Voilà, c'est le hasard. Le hasard, des fois, il fait de belles choses. Les bonnes choses, c'est automatiquement. Imprévues. Voilà, l'honneur est pour nous pour rencontrer un ténor de la chanson kabyle. On est fiers de cette rencontre et on lui souhaite beaucoup de santé, beaucoup de bonheur. Et à vous tous aussi. Aḥed aḥla fell-ak, le monsieur. Bah, présentez-vous d'abord. Cheikh. Première, c'est avec une joie et un plaisir d'être parmi ce grand chanteur qui nous a fait vibrer, ainsi que nos collègues et nos amis, durant la période où la JSK brillait de mille feux. Oui. On souhaite de tout cœur que la JSK retrouve son lustre d'antan, Inch'Allah. Aḥed aḥla fell-ak. Bad lḥeqqa tura. Lɛeǧǧaǧ, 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 ya si Lɛeǧǧaǧ, JSK تلعب. Aya. Monsieur Lɛeǧǧaǧ, azul fell-ak. Bah, normalement d'origine de Bni Douala, je pense. Tour de Moussa Ouamar. Je savais, je connais. Je vous suis, vous suis. Ça me fait plaisir déjà de Cheikh Nahagi. C'est un honneur pour nous de le voir. En même temps, nnan kullec, bɣiɣ kan ad k-iniɣ yiwen n wawal. Ɣef Ɛebdelzaq meskin, yettqellib axerfi, ma tebɣiḍ yiwen uxerfi. Axerfi? Axerfi, ad d-uɣaleɣ ɣur-k ɣef uxerfi-agi. Ah, je vais le dire sur la vidéo, hein. Je vais le dire. Monsieur. Lḥamid Wazin At Waɛban, ad k-d-ikemmel yesfayed. At Waɛban, yeččan, yeččan. Ala, At Waɛban, nekkini daɣen At Waɛban, super. Le meilleur village déjà. Nekk i ixedmen la caravane dinna, nekk i tt-ixedmen, nekk d Samir Pro, nekk i tt-ixedmen dinna. At Waɛban, c'est un très beau village. Eh ben, pour votre information, At Waɛban, vous avez eu un malade un certain temps. Nekkini qui avait organisé l'événement, i tmuḍint-nni, la maison de la culture. Ah, la, la, mazal tedder, attan di Fransa, tettɛici la classe. Voilà. Aḥed aḥnu fell-awen, i keččini argaz lɛali. Anwa keččini qbel? Di Xerrara. C'est un ami à nous, c'est un joueur, il a Milaha. Lḥusin Day. Lḥusin Day. Lḥusin Day. Bah, il est bienvenu à Tizi Ouzou. Aḥed aḥnu fell-ak. Ad d-uɣaleɣ toujours ar Ɛebdelḥeq. Asma Ixerfi, Ixerfi, Abderrazak Ixerfi. Bon, je suis responsable de Ixerfi, importation à la wilaya Tizi Ouzou. L'importation, non. Local. Local. Local, je vous laisse mon numéro, ruḥ-d a mmi Rebbi ad textireḍ axerfi tebɣiḍ. Nta u drahmek. Ah, très bien. Très bien. Très bien. C'est un plaisir. A Ccix, eh ben, pour clôturer, awal d awal-ik. Eh ben, ça m'a fait énormément plaisir de rencontrer la JSK. Des grands, moi, la JSK en personne. Voilà, Abderrazak. C'est un grand, gars. C'est un grand, c'est un grand. Tura mi d-wwḍeɣ kan, nniɣ-as ma tefkiḍ asmi ixeddem. Abderrazak yumin ara. Waḥed ɣur-s ṭumubil, as-qqar Abderrazak Ǧeɛnit yumin ara. Ugad-agi nekni ur d-ttawin ara i JSK bqaw ɛla xir dagi nekni. Taɣect-nni Meɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi. Nekni i sen-tt-id-yettawin ad d-rran almi. Très bien. Ma nerbeḥ 21-0, 17-0, zik, le Jumbo Jet, l'équipe. Ayt Yeḥya. Wagi nneɣ wagi, xwali wagi. Lɛaǧaǧ Tewrirt Musa. Wagi xwali wagi, Ayt Yeḥya. Ala, la, mačči Lɛaǧaǧ, mačči Lɛaǧaǧ. Ayt Yeḥya, Ayt Yeḥya. Wagi, ẓer amek d wagi. Asmi i d-tewwi ddeɛwa, mačči d aqbayli. At Wertilan. Nuɣal nufa-d Wertilan. S At Wertilan. Ini-as-d kan a ccix. Ah, wa, wagi. Zzaɛim-nneɣ winna. Wagi dagi, Lfen-nsen. Deg iḍarren, deg iḍarren, deg iḍarren, deg iḍarren. Deg iḍarren. Akka, akka. Cfiɣ a Si Ɛebderrezzaq nekkini. Ma yerwel s ucentuf-nni. Ah, ma yerwel. C'est digne avant-centre, numéro 9. Voilà. Ttruɣ di 1er novembre zik nekkini. Ttruɣ, ttruɣ. Je me rappelle, il marquait le but dans Sénégal. Jamais yella win i t-yessnen di l'histoire akka tura ur t-ttadren ara. Mais nekkini cfiɣ-as mliḥ. Twalaḍ, c'est les 20e, 21 neɣ 22 lmitrat. Le gardien yeqqim bouche bée, ur yeẓri ur ssnaya. Ad k-iḥrez Rebbi a ṭṭaleb, a ccix, acu as-tiniḍ i Mulud Ɛebud, baba Lmulud? Ah, Lmulud Ɛebud, il nous a invités, Allah ɣaleb, ça a été brisé, At Wasif, Allah ɣaleb, Kamal Abdeslam, ula d nekk. Ẓriɣ, j'ai vu, j'ai vu. J'ai vu. Non, drôle, keččini. La JSK, ssneɣ-tt asmi yella Ɛebdennur Berkani, ad t-yerḥem. Oh. Ɛebdennur Berkani. Allah yerḥmu. Terzi, Ɛmer Ḥawci. Voilà. Et d'autres. Alors, llan tlata di Constantine. Krokro, Fendi, Gamma. Ouais. Nekkni à la JSK nesɛa Kufi, Qulli. Lqulli, Wahabi. Wahabi. Ugad, yesɛa akk les photos kid-sen, kcem di Facebook, ad tafem les photos kid-sen, hein. Ça fait pas longtemps i yemmut. L'ancien JSK. Eh ben, Cheikh, et on souhaite un prompt rétablissement à Ilyes Bahbouh, qui est malade. Je viens, j'ai publié, j'ai vu les photos que je suis à l'hôpital à Alger. J'ai publié une photo que Ilyes Bahbouh, que Ilyes Bahbouh. Kufi, Arezqi Beɣris, Allah yerḥmu, Larba Ṣaleḥ. Ǧamal. Ǧamal, xedmeɣ-as une vidéo, zeɛma ma telliḍ, cfiɣ ara ma telliḍ, yenna-k 5 dans tes yeux, a Samir, i d-yenna. Ǧamal, ḥaǧa dqiqa kan.